ia le lofa maleanga le lei o le tua soifua i lana fa'asoaola ua mafaifo'i ona tatou toe feiloa'i i lenei aso fou a o le aso tāua o le aso tele fo'i o le pule'aga a Samoa-pia le aso lenei ua fa'amanatuina o le aso fanau o le tinā paia o Maria i makulata ia fa'atalofa atu le maimamai a le pule'aga a Samoa-pia i ona aosi i ona vakisea o pitoititi fa'atalofa fo'i le tatou atulu'u i ona tulaga fa'apea ia e maise o le i tuvai o le tala lelei so se ekalesia i tono le atulu'u fa'atalofa atu i tamā ma tinā matutua ia e maise fo'i o le maimoaga i latou lo'o maumai le tatou polokalapa i atunu'u e mamao talofa lau fitaligitu pea ia fa'atalofa lau tofā e liu le itu lau talaiga lavea malo le soifua manuia o lea ua tatou taunu'u mai taeao lenei o se aso ua leva ona tapena o se aso sa taupoina e nisi fo'i o ti'akono e wha'au'u le tofi au se taulaga i taeao nei lea ua toe o ni seana ia ona fa'ataunu'u le o le sauliga lea sau silsila atu ioe malumalu o fa'afetai o lea ua sauni mai aina ia fa'apu'upu'u lavea o le aso le alolo'u ane ai e le aki e pikopō le lagi o le atua fa'ae'e ona ao fa'amanuia i nisi o osi taulaga fou o le galuega le atu o se mitamitaga la i le aiga o ia John Mapasi ia ona o le aso lenei fai mai le atua ele le saitu to'ititi le aufaigaluega ia lea ua tali nisi o alo o le pule'aga ia e ui lau fo'i le ufitia o le pule'aga Samoa-pia i le aopogisā ona o le vala'au paia le atua i nisi o si taulaga ia e fa'afetai i le alofa ma le aga lelei o le tapa'ausili le lagi o lea ua mavai atu nisi toa ae tula'i nei nisi toa ave ese le to'alua ave i le lagi le isi to'alua fa'aopopo le latou mela i luga ia e fa'apopo lava le galuega i lalo nei fa'apopo mai isi o si taulaga fou e o le whionga te akono pasi ia na ui mai mtagaluega Maria le finagalo mamā Maria i moamoa manai a o le whionga te akono John ia peisa auala mai le mtagaluega sagato lui a mtagaluega safotu la fai lea la ua taunu'u la fa'amoemoe i le so o nisi o si taulaga mai ia ma tagaluega ua uma ona ia ma le lua o le a fa'apopo nei ia o te lo se mitamitaga tele leai nei ma tagaluega e fofō le galuega e fai le galuega ae fanafanau pe i le aufaigaluega le atua o le vi'iga lea ma le fa'afetai ma le fiafiaga fo'i le tatou tamā ki e pikopō ia lavea ai maise o le pule'aga o matagaluega ma aulotu sa'o lelei ua e peia fo'i ona talanoa i le tulaga i le vala'auina o nisi o se taulaga ia ai pei o lea lava e so'oso'o a le gafa o Iesu i le lalolagi lenei ia ua le so'oso'oina o lana tala lelei ae silasila fo'i lavea i lavasiga o le soifuaga ua iai ma le televave o le alu i luma ua faigatā fo'i na maua ni manatu o tupulaga malia lava ae peita'i o nei alo o le pule'aga e to'olua valu tausaga o ono sa'ia le vala'au e tapena valu tausaga ia o se faiga taulaga tele lenei faiga taulaga anei fo'i alo o le tatou pule'aga e ui ia i faiga taulaga ae talanoa lo i soifua e ofo mo le galuega le atua o le taulaga matautia le i aiga i aulotu ia maise o le pule'aga Samoa-pia o le galuega e lē faigofi mo i lava e lē faigofi e feiloa'i ma fa'afitauli o fa'alogo'aga o le tini o mea manai ae fe'ilafi mai fafo o mea ia o lo'olu'i tauina ai le galuega peita'i o le fa'atuatua ma lē lama ua finagalo alofa i le atua ma le vala'au fai mo ia lenā a talanoa lo i le fa'atuatua ma le alofa i le atua ia ona fua le i le taimi lenei le lē toe faigofi i suiga tele e maise o fa'afetauli ua tula'i mai i tupulaga talavo ae fa'afetai i nei talavo i le manumāloina o fa'aosoasoga ma le lalolagi ua ofo le soifua ma le ola e tautua le atua ma lona finagalo
finau o le ipu ma le va'a e le tae ai a whai e tae o lono winga ua lo fia i whalongoanga o whale tangata ia mawhai nai talo whai ai te talo pea ia o ofu i la ua i le ofu tau whale nganga e taita i nai le langa luenga lo la malawi fia le tatou puleanga le wanga solo mai o tumu ia le malu tele i nei muli vai la bea Matau antu le taulang pa ia le misa ile so leo lo pese le matanga luenga le tasto pa ia vai lele lau li ima le tongo pele lau foi pese na le o sauni e pese le taulang pa ia le misa ile so mana ia tele o le fo tilo tu leisi tu vai o leisi tu o le malu faatumulia i le aufaiga aluega o li soasoani ma o latou faletua tiakono ma o latou faletua o tamaitaʻisā o felela ua o mai uma naga o le tofi o se taulaga o le tofi a lea o le tatou puleaga o le sakalameta o latou e lima mavae matuina le sakalameta i le puleaga me foi leu te iloa o lē tapuaʻi le tatou puleaga i le faamoemoe le so e moni o fua ina aua i uma o se taulaga ia mai se foʻi o le ua e fetalai tulaga le laufaiga o le filifiliga tupito lea tagata ali ma o le taunuʻuga lea o lona faamoemoe ma lana faaiʻuga fai aua e ui a isi ae taunuu lo lau filifiliga e ofo lou ola mo le atu o ina e iloa ai ia le foʻu a manaʻia i le puleʻaga i lenei aso o se taeao foʻi mo laʻua ni a o tatou sauni e patipatia le valaauina o nei uso i le galu i le taimi a tasi o talitonu e tatalo ai foʻi i le puleʻaga mo agaga o pantele Luis Anele ma le agaga o pantele Falaniko Auvaa i le puleʻaga i Tutuila ia o i laʻua o le tatou ma Luis Anele o le tatou puleʻaga sagalulue ia o agaga e faitaulaga ina ia totogo aʻe nisi o se taulaga fou e pea nei ai le faamoemoe le so ia malia lava le fetalaiga tuipeʻa ae ai le talitoluga o le ua vaai atu o le ua sauli mai ia le posesio ia la tatou agaʻi atu i taulaga paia o le misa alo mai lau mai moa
Please be seated. O tu nei malayo manu, o malayo nu lelei, pau tutu se unga wale, fale ngā fulo le manula o se unga leo wa ifu nei i le so, i maua tu lima. A ulo fia foi a tato le so a wa ua whawhale nei ali i o se unga, ia ua longo foi le fua ma le pao a wa ua tu manu ai le tu longo longo. Ai mua iona u whātulou, ma u whātalofa i le paia wai e nei, su mai, ma liu mai. E tu fo i a lilia maunga i niua e peo whitalainga nei le maunga o le atu fiti. Whaing tau sa moa o le waa wha alau fianga tā, ma yo pitu whanua i se sae se ia pā ia pitu whanua i sifo. Wa whirifili le wau sāru tu fiti e peo whitalainga i a sa le mau, le ai fo i seisi nā te toi atu ma tau luluina le whale o Samoa, wa mae o nā to fule e tua a ma mātua wa lango mau tia sā. E tau iaina ia sa ua le vāo ai ngō fie, a wāre pa ia ma le mamalo le aso. Whātalofa ma whāwhelo e tuai, e la wafionga le tamao le puleanga, la wafionga a ke kupo mo sese, bitolia tui, whāpefo i le ainga o si taulanga. Whapitoa na whawhelo i atu le fio mai o uso, ia tu ofe, whai malanga ma mau mai atu nunga mau, i la wafionga pātele Jim Ho, le tu ainga sa sio whapefo i la wafionga pātele Fati Leota, leo lo tausia, ia le mafutanga malimtanga renga, ia i le puleanga i Sydney. A fifio foi, ia le paia i ti akono mo tau whalitua, mai se unga whapai o le tala le lei ta mai ta isa, o le au no fovoto, ali i feso soani mo tau whalitua. Tai nane mawalunga o le tātou puleanga wha ake kupo i ona tūlanga, taulangi tele i tūlangi tele, pa ia i tupu matamali o whalitua matausi. O whalo whātu fo i mawhawhelo i atu le pa ia o le mtanga renga, tasto le pa ia, i vailele le tongo malauli, ia wafo i langi ina o vi inga o le tua le nei tae au le tātou sauninga. Whapitoa ma whapitoa ngafe se whamtalanga o whalofatu le paia o tama whau a fionga i te akono i a John Taulapapa. Mapasi e kuini o tua apo o mātua le paia o ainga ia maise i la tau malanga ma mai ia wale nei wha moi moi. Mātou te whapea tuai a fifio mai, susu mai, maliu mai, Alofa lava. Grace and peace to you in the name of our Lord Jesus Christ, as we gather in this sacred place to celebrate the sacrament of holy orders. I extend on behalf of diocese, the clergy, and the entire diocesan family a reverent and a sincere welcome to each one of you. We are honored by the presence of our brother priests who have traveled from overseas to be with us here today. We joyfully acknowledge and welcome our clergy, both diocesan and religious, our consecrated men and women, and all who faithfully serve the church in various ministries. With gratitude, we welcome the families and friends of our ordinance, whose love, prayer, and sacrifice have guided them to this moment of grace. To all our beloved Catholic faithful, gathered here in prayerful support, your presence is a sign of the unity of the Church and the joy that this day brings. Today, the Church lifts up her heart in praise as these sons are presented for ordination to the priesthood. May this holy celebration renew in all of us a deeper love for Christ and a renewed commitment to his mission, with intercession of our Blessed Mother Mary, whom we commemorate and celebrate her solemnity today, Immaculate Conception. Dear friends in Christ, let us now enter prayerfully into the sacred mysteries we are about to celebrate. A warm and reverent welcome to you all. A few my time.
Please be upstanding. Mua iai na mua. Le suafo tama le alo ma le anganga pa ia. Ia whātasi le lima o tō. Le aso nei na whai e le li. Tātou te oli mamita ai. A wawa toi whai me le lei foi. Lo tātou atua. I le loto I whale o seo tātou puleanga, le sio manga. O matanga luenga e fia, le nofo atofi o le tātou puleanga. O le aso walaile, na wha ofu ai, fesosoani e to ono. O le aso tōna I, na whau ai ti a kono e tōtoro. O le so, wa tātou au whanga poto e moli mau. Le whau unga o ione mapas. I le tofi o staulanga, a wele ali e o lau pule whasoa lea, sa o wha le lei, a waia le tele o mea mana ia, we whaia mo se o mātou puleanga. O maila ia, tātou muaia mua o, patia pata, lufia nei sa kalameta, a wālo whanau, a se o tātou puleanga, o John Mapas, o whaitau langa ai a inga, mo le tātou puleanga. Ia, e mua lava, na tātou whono le tua e paula na whamangalonga. E mailanga whafaunga mo uso. Lupe whalele a ainga. Tafi ese ni vaivainga whale tangata. Aia vei la ua ma tātou malava o suli o nei sa kalameta pa ia.
le ngangana le whaitaunga longa nua, mai le tusea e peru tō, wa mai na filifilia mai John, ma pasi, mai totonu I mātua ma ainga. Filifilia mai tono le lātou nuhu, ma le puleanga. Ai au mai ruma, e whata ele pasi ma John, le anga le lei ma le anga alofa, o te filifilinga le tua, e ala le manu malo lo nalo o ke lisu. Wata ele nei one, ma pasi, le anga le lei ma le whaafaunga le tua. I alofa mai a te tātou le tua, e ona le mana uma, whamangalo tātou mai a tātou wangasala, ma tai tātou I le ola e whaavavau. Mai le vaipuna, ma le e ui mai e lau whaamangalonga, I alo ni whanau, I uso ne tō umara. O le vinga le tua I mea au pitoa ku. Tātou te talo. Le alielo mātou atua, o e na walau lia lau nu le tofinga o staulanga. Ie foa I le loto stai ma le maelenga. Ia John mapasi. A wale whāti nunga o lau whina ngalo. Mo e whilwhilia I la ua mo le ngaluenga. I le tofi o staulanga. I nā vea I la ua o langa. E vi atu mo lau mamalue I a keliso.
O le lo soifua ma pule malaua fio. Maftanga le anganga paia. O le atua lava e tōtasi. I le whāwawau. Whāwawau lava. Mai le tusi ale perifetsa o Isaia. Ua ilunga ia te au le anganga o le alii. Ua ia ulunga le anganga o le alii le atua. Awa ua whauina au e le alii. E tā lai le tala lei i e ua tinga ina. Ua ia wina mai au e fufusi i e loto momomo. E tā lai le saolotonga i le tawheanga, ma le matua talaina o e ua fusifusia. E tā lai le tausanga e tali le leia, ma iai e le alii. Ma le aso e tau iai masui e lo tātou watua. E whaamatala loto i e whanonoa umalava. E avatu le fiafia i e whanonoa i Siona. E foa ina atu ia i ala atou, le matanga o fie e sui ai le lefulefu. O le uu o le oli oli e sui ai le whanonoa. O le ofu e whai ai vi inga e sui ai le loto whaavaivai. E ingoa i la atou, o la au o le ami o tonu, o le whaatoanga a le alii, e whai mōna vi inga.
O le upu a le alii. Le atua e whaftai. o se taulanga e whāpawau, e winga whaatasi ma me ki sa teko.
Awa o saulanga sili umalava, ua fili mai tangata. Ua tofia I lato mo tangata I mea le atua. Ina ia fai taulanga I lato I mea lofa, ma taulanga mo angasala. Lato te mawhaia o nanga malu I e ua valilea, ma e ua sese. Ina ua si o mia foi lato I le vai. Ona olene I mea foi e tusa ona fai taulanga ai o I lato e tutongia I anga sala le nuu. Ia whaapea foi ona fai mo I lato lava. E le fai fua foi e se tasi le nei faiva mamalu. Tau o le ua filifilia e le atua. E whaapei o Arona foi. E whaapea foi ke riso na le whamawalunga ina o ia e ia, ina ia whai o ia ma o si taulanga sili. A o ia sa whetalai mai ia te ia. O lo ua tali I oe, wa o whanaua oe I le aso nei. E pei ona whetalai mai ai foi o ia I le tasi upu. O le o si taulanga oe whavavau. E winga a whaatasi ma meki sa teko. O ia le nei sa te talo atu I ona pō na tino tangata mai ai. Ma ai o iatu ma le tangitele ma loi mata I le na mawhaia o na whaola I a te ia na I le oti. Na whaafonga ina foi o ia o na olona mi ngau. E ui lavo o ia o le alo, a o mea sa tinga ai o ia, na o awina ai o ia I au siustai. Wa wha atoa ina foi o ia, o na abea ai lea o ia matupunga o le whaolatanga whaavavau ia I lato uma, o e au siustai ia te ia. Wa ta ue le atua o le o sitaulanga sili, e winga whaatasi ma meki sa teko. O le upu a le alii. That's right after. Fatasi le lima o tau. Le folfulanga mai le vang le poya Ioane.
Ia e whawhanga ia umamoe. Ia e whawhanga ia umamoe. Wa umona lātu wa ai. Ona whetalai atu leo Yesu ia Simona Peteru. Simonae le atali o Ioane. Pe siri mailo wa lofa ia te au. Nailo lātu nei. Wa whai mai o ia te ia. Ioe le ali ie. Wa e sila fia o te alofa ia te oe. Ona whetalai atu leo ia te ia. Ia e whawhanga ia uta mai mamoe. Wa toi whetalai atu whalua o ia te ia. Simonae le atali o Ioane. Pe e te alofa mai ia te a. Wa whai mai o ia te ia. Ioe le ali ie. Wa e sila fia o te alofa ia te oe. Ona whetalai atu leo ia te ia. Ia e leo ia umamoe. Wa whetalai whaatolu atu o ia te ia. Simonae le atali o Ioane. Pe e te alofa mai ia te a. Wa ti ngā Peteru o wa ia whetalai whaatolu ia te ia. Pe e te alofa mai ia te a. Wa whai mai o ia. Le ali ie. Wa e sila fia me umalava. Wa e sila fia wa walofa lava ia te oe. Ona whetalai atu leo Yesu ia te ia. Ia e whawhanga ia umamoe. O le tala le leia le li. O i la ua o le a whae tia mau si taulanga, wha mole mole i nā wha lata maia. John Taulapapa. Pasi sauni maa e kueni. Le tama whaalo i nai, o le tinapa ia, le ekalesia, e talsanga atu ia te oe ina ia e whauina nei whanau, o mato uso, mo le au nanga o si taulanga. Pa ke le kōlio ma le paia o le aua staulanga. Pe tau wau tau iloa, wau ngā ila ua ele nei tofinga. Ono so e ngā sa whaia mai le nuu o Keriso, wha pēr fo i manatu wha alia o e sa whaia onga i a te ila ua, o te moli mawatu ai, wau ngā ila ua i ai. Ele ai so oto, ele ai so tato wata mai. Paulava leo le tato whalangolango, i le sosoani ale ali lo tato watua. Ma lo tato whaolo Yesu Keriso. La ua tato filfili ai nei whanau. O ni uso iai tato mole tofinga o staulanga. Whawhetai le atua.
John Pats. O levana ta pena o mo le aso nei. Tata wole upo le tua ma faitaunga o lua filifilia mo le lua aso. O le faitaunga mo mua le perfetta. O le etala noa le tangata mua mua. Au mai upo le perfetta e pei o lua lava leo lua faia. Wa lunga ia te au le anganga o le atua. Wa ilunga ia o lua le anganga o le atua. E whanau mai ai le lua fia fai me le lei. Mo ia malona fina ngalo. Ina wafia mai le anganga o le tua le alme tupu. Wa alu oi chon, alu oi pas. E fai le me le lei ilona nu. Ave le fia me iai le whano noa. Ave le tofi maria le me iai le feitai. Ave le mafanfana e me iai le mausali o le mafaufau. A mai le pelo feta le faitaunga mo ina wailunga ia te au le nganga o le tua ua o mawhai o no walu e whai mele lei. I lona nu. Lei ma se mea ka kou ke mawhaia e au noa ma ngai o le whaikaunga mo mua perfetto Isaia ia o rua. You bring it to become yours. The first person. Le upo le akua. The Spirit of God upon me enabled me to go out and do good. Le mangai o lua whaikaunga mo mua. Kapai inga wa mausali le anganga o le akua ia o lua. Wa mawhai so se mea. Wa whawhai ngō fie mea whai ngā kā. Wa whasa o mea wa ola ele mea se. Wa le maa ngai o le angava le perfeka mo o lua ngai aso. O le whaikaunga longa lua ma le salamo whakali ai. Wa koso mai e o lua. Koso mai e le ekalesia. Koso mai e o lua ainga, koso mai e le puleanga o ai o lua. O lua wa filifilia mai kokongu, o lo leuka i fale o ainga. Makua. O lua ngu. Pia ke lua o mai umasawa ia pasima chon. Filifilia le maa ngai o upua al whaikaunga longa lua. You were chosen from within the realm of family. E iai le sa o rua makua ma ainga. O ankos ma aunties ma le ainga poko poko. A wange ngalo menga. E iai le lako sa o le whaafai le lenga o rua. Fa mai upo e pelu o ngā filifilia mai la i e kongo le li o ainga. I o rua. E sau lo le ko le kalesia kaluai le manu malo keliso le koluse lua ka ele i le finga keliso. E sau le ainga ma le puleanga e sau le kua e ala ia keliso wa filifilia o lua. O le lua kofi e pa ia mamamalu aisea o le angava kau o le apuki o ainga ma le puleanga e ua langu wa akoa wa soo lo kako kiki ma lo kako pale wa mai le kalasia le akua e filifilia o. That's the beauty of today.
o le kofi o lua wa ko king o le kamal whamangianga a ainga mal puleanga. Wa lua ka ele I mea le lei ngā whai e le kua e mafua e le ato le ngei. Whamai no le evangelia ngei pasi ke lofa I a ke au. Whamai Yesu John, do you love me? Ngai au lua kadi. A lua kadi yes, I olo e whai mea le lei I mea ke lua ngā lulua e ai. Wai le whai o fia o le ngā lua. Whamai, whawhanga mamoe. Whawhanga le au loku, whawhanga le makanga luenga. Whawhanga ka ngaka le me ke lua kofi e ngā lulua e ai. Wai le simple le mea ai le whaingo fie. Pau ale whaingo fie e mamanu mapaia o ngā waiai le kua le kofinga lea. Mea ngā le si I ai ka kou e le angu whasamo. Ngā le pākele afa mai susuikia I lunga le enga le. Ave aka kou ngofo o le maunga. Le lei umai au mai ma ka kou le awo skaulanga ai sea. Wa fili filia ka kou le kua. Sau lole ka kou angu. Kau ai ka kou o mele lei uma. Mo ka kou. Au ngā fo ele pa u wad ka kou kofinga. O so ango fo ilunga sui lola kako angava. Pasi machon awale o so le ulu. O lau fau kua nga. Akau ai mai kako I whalolonga. Whangofo kako ilunga le matalafa. Vi ia le ali. Say thank you Lord for my vocation. Mo lo kofinga ua o. Wau long ai awole ve menga ye ka ko pakele esela ike a okenge le lole ngaka le lo fa alo I makua male au makukua wa I koso male pakele o so le ulu saule nganga o fefe ngaka fa mai pero feka wai lunga ya ka ule nganga ole ku ke alo fa mele lei. O ke le alu ke fia kama a masonga lafo la fonga I le pa ia ma le mamalu o kangaka. O le lu inga mo kako. O le ilu a inga chaon mapas. A inga au mai lole kou whainga kaulanga ma le puleanga. Aua kou e remote control mai ia ko lupe whaalele. E iso mako e alanga fumfa mako kofinga o le fia popoko a inga mamakua. Au mai loa le kou whainga kaulanga e au mai lunga le au a inga o le au kaulanga mako ke mio whakas o le au uso. Ele kia I ai le pasingo manga ma le kupuanga e mafua mai. I fui faku ma fi ngao. Le mangingo le au kilo Samoa ma le puleanga. Lupe whaalele a inga ma kapa au. Ele ngalo le meanga. Ai au oke. Au a foi ko su e ia konga ia pasi. Ku kama pule la ua I whai mea la ki maua. O le lui ngā umo a inga. O le kākou a ngava, o le losalio, o le ngovenga, ia vea vai le whai kaunga longa lua. Ka luai wa ka ele ia keliso, wa langu la ua, I le au a inga o meki sa teko. Ai le ngalo ai le apuki o ko whainga kaulanga. Ai ku ulo ka. Le vai ingo le au uso le. E au le lei umo chon ma pas. E lengi fo au lo pas. Wa umanga
longi fo olo pas peanga kongi el pule anga longi fo au leanga foi pea au le leikede iai fa so songa le fili I ke ngeki o le pule anga o ese makama ia o le kele o kama ai oa ka kuli ngai au os kaulanga la iki vai vale upor fai kaunga ia e peru ala vevele ai ngo mek sateko o le ale me fai le awai nga mek sateko e o e fai le whako anga le lei a ora ma fai me ngā lua e kama ia on whamai le o upo le fai kaunga longa lua o le kongala aua le kua e aulo o le ar kongala au o le kalesia o le auloku o le e aulo ngā lua ngā pa ka uio pakele le koi kiki apa a pakele mpakele ya o le pule anga ya puke e lenga a inga kako umalava kako o e koso mai ave ese le mele puku ya kako pe e ula pe a lape mai le kofinga o le soswangi o le ki a kongo marfarkua o le pakele nga le kupu ar mea yap kako o a apatuma faola that's elenga o elenga makua elenga kuini masera e oe kako umalava koso mai kako o kale manga i or kako puleanga ongo sosoangi kolu ki a kongo lua pakele e fainge fes pakele al kako puleanga ele aso vai aso lea vai lea ele leia o fale kua ya kako God is on our side. God is great. God is good. I le kako pule anga le maua lava. E mo moli foi le sale mo le uso ya pa ke luisa ngele. Fafkai langa au nganga fafkai le kua langa. Ai fafkai le kua lawa. Enter, rejoice and come in. Patient John. Enter, rejoice and come in. E o isi ai o mais. That's how good God is. Mo kako. Ia at eser kako komumu I mea I lape. Ai avele vi inga ele kua longa lofa kungoa. Fafkai o lua le kamao pasi markingao. Sera vai bo leko I pinko sela o langa lo salio. Siang kamo John. Ol ping o ka ngule e kofi o lo walo fafkai ainga le kou ai longo o laulo salio le se au sa fokule mo pasia fafkai mo lo kou apuki as fafkai foi fai au ia me se pakele pekelo une pakele losilo I pe o ma o pasi on I le las ango me le me fai fax I walava ia upu ai na fai lo pe mo I me ia e a fan ko sui lo ma fau le la amaka le ka ko kapenganga mo faunga you got 10 seconds se sui elo ma fa so fortama male alo male nganga pa ia da uso au le fai tia o lo to feo sa o si taulanga I o lua fai lo atu I lumo nei au fia
lo lua loto e talia le nei tofinga fa o staulanga. Pe o tonu i lua loto le fsosoani mai le anganga pa ia, lu tau avea e au noa ma le fa vai vai ngā ruenga, a o staulanga le tūlanga fa fai fe au, ma avea i o rua o ni lango lango matala fatasi, ma le epi kupo i tau singo le lafu ma moea le li. John Bapasi, o tonu i o rua loto, le au rua whamaluina le mistelio keliso, i le whatua tua, i le loto tō anga ma le alofa, whapei o ni tū whasolo mai e le kalesia, i a te tātou, mo le mamalu o le atua ma le whapa ianga o le nuu o keliso. Pe ua tonu i o rua loto, lo whaia ma le au ngā ma le poto, au nanga o le upu, la au ngātu le evangelia, o whamatala le whātua katoliko. Pe ua tonu o rua loto e whapa ia rua ora i le atua, mo le whaolatanga o lona nuu, ma ia fusia o rua lava, i se maftanga ma whana whale aso, i a keliso le ostaulanga sili. Lena ia mo lia lava mo i tātou, le tama o se taulanga wa a totoa o na lele. Pasi. Pe te folo mai, e whaaloalo ma le ustai a te au mo usui. Ia alofa mai le tua le na te amataina le maluenga le lei, i tutoru i a te oe, ma whao atu lona atoanga. John, e te fola mai, e whaaloalo ma le ustai a te au mo usui. I alofa mai le tua na te amataina le maluenga le lei, i totonu i a te oe, ma whao atu lona atoa. Nu pele na ia tātou talo i alofa le atua e ona le mana uma, i lingi mai whamanianga, whalelangi i a pasi mo John, o e na ia whiwhiria e a vea mo staulanga.
Le alielo mātou atua. E whafonga mai malingi foi lunga. Au na nei. Le whamaunianga wasili le paia. Le alofa tunoa ma le malosi. O le tofi o staulanga. Ua mātou mori atu i au luma. O mātou uso nei mo le whauina. E lango ina e la ua. E ala i loa lofa tu mau. O la mātou o le ngalea. O nau ke li solo mātou ali.
Le ali ie le tamapa ia, a fio mai oe lo mātou fisoasoani, le atua mamana ma le whawawau, o oe le tupuanga o mamalu ma tamali anga uma, le au iluma ma le mutaanga o mea uma. O e mai tawina le tupua o le ainga o le tangata e ala e lau mea lofa, o le poto ma lau fuafuanga whātūlanga ina. No e tofia o staulanga sili, e pūlea lonu, na filia tangata e pito atu i lātou, tūlanga mamamalu, atasi ma fesosoani ai lātou, ia lātou ngaluenga. Whapea nao na whātupula ia le tofinga, o staulanga, ma ngaluenga o sālevi, ua whae ina ai sa inga pa ia. Na e whāsuru le anganga o Mose, tō whitu fulu tangata popoto le tuawha. O e na fisosoani ia te ie pūlea, le wha potonga tele o lonanu. Na e whāsoa ina le whanau a Arona, le atoanga o le pule. A lola tau tama, ia mauai pea ni o staulanga au ngā, mo mia mo sauninga, whātupula ia, o taulanga ma tapua inga. Mai le nā lava alofa, o e tu atu i soo, i apostolo, lo walo e fisosoani, ia o onga le whātuatua, ma le lau ngaina, o le tala le lei, i le lalolangi apoa, le ali ie foa i mai, ia pasi, ie foa i mai a mātou ni isi uso whainga luenga, whapena, pe a mātou vai vai, a o mātou wha moe whanau nau pea mo oe. E tamama mana e, foa i nei, au auna le tamari anga o le tofi staulanga. Wha fau i totono i la ua le anganga, wha paia ina. Ia wha maoni la ua, i le ngaruenga, wao le anga lulue ma le vasenga. O epiko po, watania nei la ua, mo le fio le alia tuae, mai avela ua wha o onga o le ami o tonu. Ia wha maoni la ua, i ngā lulue whatasi, ma le vasenga o mauso o staulanga, ia sala la wai le tala le lei, e o atu i tulu inga o le lalolanga. Le saufa inga malo, wa whātasia ia keliso, ia vea manu e tasi, ma pa ianga o le atua. O le mātou te talo lea, o nau keliso, lo mātou aliki.
le tamana whauina lo tātou ali o Iesu Keliso, le mana o le anganga pa ia. Pasi ia whaongai Iesu oe, e whapa ia le nu kelisiano, ma momoli le taulanga i le atua lo tātou sisili ese. Amen. John, o le tamana wha tātou ali o Iesu Keliso, mana o le anganga pa ia. Ia whaongai Iesu o e John, e whapa ia le nu kelisiano, ma momoli le taulanga i le atua lo tātou sinsili e. John, ia talia mai le nupa ia o le atua ia me alofa, ina ia molia ia te ia. Ia i loa le mea wa e whaia, ma ia e whātaitai le mistelio o le a e molia. Ia whātau mua lo ola i le mistelio o le koluse o le ali i lava lea. Amen. Pas ia mai le nupa ia o le atua ia me alofa. Molia ia te ia. Ia i lo le mea wa e whaia. Ma ia whātaitai le mistelio o le e molia. Whātau mua lo wola i le mistelio le kolute o tātou ali. Amen. Lapo o sana. Lapo ang kaya
talo ia tali leia la tātou taulanga e le atua le tamai ona le mana uma. Le alie talia le taulanga o le nei aso. E whaafunga o le os taulanga o pasi ma John. Le aso whaamanato le taupau ma Mau Maria. Le e whaasao loto ina le anga sala mai lona whaatoa maua le ola. Whe soan mai ai mātou i alan talasanga whaasao loto i mātou uma mai o mātou vaivainga. O le mātou o le ngalea, o ne o ke liso lo mātou ali. Ia fatasi le ali moto. Tato faftai le alilo tato watua le tamau le tua soifua fava we o le malo simalava o se mita mitanga faia e moi matou le whaftai ia te oe e ala, ia ke liso lo mātou wali. Ke liso le ostau langa moni. Whavavau, na ia whatu ina le nei taulanga tūmau. Na momole ia lava, o se mea whai taulanga, o lo mātou sa lotonga. Na o au moi mātou, e whaia le nei molinga. Maona whamana tunga. Au mātou a ailona tino, lena ia tuina moi mātou, na mātou wola ai le malos. Au mātou feinu ilona toto, lena lilingi moi mātou, ua whamaina i mātou. O mafuanga ia mātou whatasi mangelo manekangelo, au pai au mai le langi, au lātou suina la lātou pese whai tūmau, o lovi inga.
tamae ua mātou tuai pa ia lava. O mea umana e whaia tau ona vivi atu I la ua fio. O le ola ma pa ia uma. E mai la ua fio lea. E ala mai lo walo Yesu Keliso o lo mātou ali. I le ngaluenga le nganga pa ia. Ua lau tau sanga wa e whamaupopo se nuu moe. Ina ia mata mai le me oso ai le la e o le me ngoto ai. Ia mo lia o se taulanga wa ato toa le lei mo le mamalu o lou suafa. O le ala le tamae wa mātou au mai le nei taulanga ia te oe. Mātou te ai o ia te oe. Ina ie whapa ia ina I la tau le mana o lo wanganga. Ia vei la tau o lo tino, ma lo toto, o lo walo o lo mātou wali o Keliso. E ona le polo a inga, mātou te wha malu le nei tali suanga. I le pōna whalata ia na tango ia le areto, a vatu ia te o le whaftai ma le vi inga, tofi topi le areto, watu lona au so o ma le whape atu. I nā whatango fia iai o tau malava, ma ai iai o lou tino le nei, e fōi nā atu ngō o tau. Mai aua umale tali suanga na tango I leipu. Watu ia teo le whaftai ma le viinga. Tu watu leipu lo na uso ma le whape atu. I nāwhtango fia iai o tau malava ma whaino iai. O le ipu le nei o lau toto. Toto le whenga inga whau ma le whavavau. O le a whamalingina mo tau ma tangata uma. Mo le whamangalo ina o angsala. Iau tau whaia le nei sauninga ma whamanatu I a tea. O le misteri o le whatua tua. Tamai o mātou mana tunatu le maliu na tali e lo walo. Le mātou whaolatanga, lona toe tū mamanu, ma lona awhioa e le langi. O mātou sauni ato e whawheloa I a te ia, pe ato e whio mai. Mātou te molia I a te oe, ono le anganga whawhtai, le nei taulanga ola, ma le pa ia. Ie whafonga lofa mai le molinga lau e kalesia. Mai e sila I le mea whai taulanga o no le oti lea ua toe whaleina mātou ia te oe. Po ai ai mātou e tali sua I lona tino ma lona toto. Ina ia whātumu mai tau I lona nganga pa ia, ma ia vea mātou o le tino ma le nganga e tasi I a Keliso. Whaia ia I mātou o se mōringa e whāwawau I a te oi. Ia mātou mautofi ai whātasi ma le au whiriwhiria.
ai mai se Maria tau pou pa ia sisili. E tinao le tua Iosefu pa ia lansani. Lau apostolo pa ia malau malitile mani. Lau sangato malau pa ia ato uma. Ue lo talo fautua tu mau i luma. Ma tau te whalangolango e le au noa i lola ato pe sosoan mai. Le arie mātou talo ia veale nei taulanga. Ura mātou whalelenga, whateleina i le file mū ma le whaolatanga o le lalolangi atoa. Ia e finangalo malie, whaamausa li le whatuatua ma le alofa. Lau e ka le sia whai malanga i lalu nei. Whatasi malau au auna le tamapa ia. Pope leo se fulu ma le wha. A mo seselo mātou e piko po. Le vasenga o epiku po, mai tu ai ngasa uma matangata uma ua wha maua ina lava mo oi. Lea tuae, alofa muti vale, mafoai alofa mai, i talo sanga le nei a inga, ue ua whaatasia i au ruma, o le nei, au le nei, whaapotopoto atu i ati oe au whanau uma, o lo ta ape solo i le lalolangi. Yo mātou uso matua whaafine ua mali liu, ma e uma na whaamaria ina oe, ao lātou mawai ese mai le nei o langa. Ia e whaatale leia i lātou i lau mālo, mātou te whaamoe moe i nā, mātou te whiawhiai, mo lou whaavavau le atoanga o lou mamalu, iala ia ke riso, lo mātou ali, o na uia, e tui foai le lalulangi o mea le lei uma. Le tamama mana e, ono ia whatasi mai ana ia te ia, i le maftanga maleanga ngapa ia, o le vinga male manua to waila wafio, i le whaavavau lava. Talo ma le whalangolango le tama, le tatalo na wa o ke liso mo tato. Lave ai mātou le alie mai le anga uma, au mai a mātou le file mui o mātou aso, i lo alofa muti vale, pātau mātou mai le angsala, pui a mātou mai atu ngarunga uma, au mātou whātalitali atu ngale whāmoi moe whiawhia,
mo le fia mai o le mātou whaola o Iesu Keliso. Iesu Keliso ne fai atu lau apostolo o te tu atu ia te o tau lau filemu o lau filemu o te foa ia te o tau a wane i sila sila ia mātou wangsala a le fatu o tuo lau e kalesia a mai a mātou le filemu ma le tasi o lau malo le awa e soifua i le whavavau lava. Ia ia te o tau tū mau le alofa o Keliso. Malo mesla. Malo pongo. Malo tau mo relax. Malo pasi mo relisa. Malo ako po apeda. Pauta ia Iesu Keliso. Pauta ile na te vese ang sana le lalolangi. Amuia o e ma ua walaulia ile tali suanga ale tamai mamoe. Vertino malitoto Keliso maua umai tatou le ola e whababau.
ia tātou te talo. Ia vele nei taulanga pa ia, mātou mori atu matalia mai le ali e maua le ola fau mo au auna. Ua whauina nei mo launu, ina ia whātasia ma ia mafuta atu, i laua fio le alofa e le au mawae, ina ia lau atu e talia lau kalesia, o le loto foai, mau ngai au natu i laua fio. O le mātou talo lea, o no ke li solo mātou ali Matua, Winnie, ma Sarah, o le awatu lualo a fionga ya patele, e watu ia o le suau o lafa uunga, e te lua taus. Ia so uma, au vai malima, patele ione, patele pasi, i le lato finga. Lala mai lalo, ma le whalo alu tele lava. O le aso foi, tō lau aisi tianga o le au o staulanga. Ai a mata, le aisi tianga, i le tausanga foi a Januari, le asa mua, pea uma le tausanga fau. Si le whaftai momoi a inga ke ua kanga se sore se kianga anga le fia lai. Mātua, ma a inga, ma lo le foai. Au kou mimika, ia sanga mimika, le ua ave alo ma whanau, whai taulanga i le atua, whai taulanga le puleanga. O tau ma mātou, o tau lupe whalele, au se uso i mātou le au os taulanga, pātele John ma pātele pas. Ia, o mai loa tātou lima whātasi, ma ngālu lue a wale lumana i o so tātou puleanga. Whaftai, leo fai pese ala matanga luenga le tastol pa ia o kale mangai o vi ingo le tua ma lo le tapena ia le fionga ya patele mak le nofo ati a kono e te lasi aniva o mika matali o pule mapule o le selina ma lolta pena ma ngai avi ingo le tua ia fa ma lo foi le au kaka ma le au usika ma ngai akele wa tastol pa ia patia patale langi le ne yasu si tianga mo staulanga a matalia yan wali le samu mua lua ono a tele John Stefano taula papa assistant priest fai fe au lango o staulanga lango ya pa tele la faele
i a ana le nofo a matanga luenga e wha i leo lumoenga. Pa tele siolo sua, ta mapule i sa fotu la fai, ta mapule i lano. Pa tele pasi e kweni, pai fe au lango lango, ia pa tele siolo, i sa fotu la fai, malano, ai no nofo fatasi, i sa fotu la fai. Pa tele Iosefo poai, o staulanga, pule, i samalai ulu mamaunga. Pa tele Justin Paulo, ta mapule o le matanga luenga, a le sai sasae, a le sai sisifo, ma le aupuni. Pa tele lea enga ta mapule, si usenga, ma vaai atu matanu Malala prison, ma le Our Lady of Perpetual Help. Pa tele langa o la inga, ta mapule pele nei vai taimi whangaloa, se toe liu liu le tō wha i a whepuali o le tausanga fau. Pa tele kōlio ke le kōlio, ta mapule le matanga luenga ma lolo le lei. Pa tele Iose ale, ta mapule le matanga luenga, lo tofanga ma matatufu. Pa tele Paulo a whamsanga, fai fe au lango lango le matanga luenga sangato Mikaele le awa. Pa tele PJ tala whaoti, ta mapule le matanga luenga salai lua, masamata i savai. Pa tele petelo une, ta mapule i sa fata masi umu. A vea pe masui o le au fono a le epikopo. Pa tele tanielu, ta mapule le matanga luenga sa taua. Sa taua sau maawala mapapa. Pa tele Martin Tupoloa, ta mapule le matanga luenga sa fotu. Pa tele Marcelino Lafaele. Le lava e whatatali la na whainga malanga, MSI Tokelawi whakaofo manuku nonu. Pa tele Mika au waa. Whai masui al puleanga, whai aonga moderator i le Pacific Regional Seminary i Suva i Fiti. Pa tele Pesamino Victor, further studies i Christchurch i Aotearoa. Mai se pati mo se tianga o le awostaulanga lua onu. E fai le whailo inga le pikopo, ma motu ngalua le amatanga o Februari. E toi whaata oto ai, isi tamai suia inga le awos taulanga. E leo si tia le os taulanga ono nisi winga. E le tatau ona umitele se os taulanga se matanga luenga. E fai ma ave yeile mano lo mai na. Fai se angava fou. E se matanga luenga fou. E too comfortable lo fo ile patele. I se matanga luenga. E le lei, e le lei. O iai nga isi si tianga ia, e whailatu ia Februari, e anga lele i ko alawa le kai, e ko lima ngai whaiwhi au e sui aku ia Februari, ia. Ar kaimingai kako kalo pe lango kako ki a Kongo, whi sosoangi. Whasisila i sosoangi, o whaiwhi au ia vaveo ia Yangwari, kuri ngei masinga e whaamawai ai i makanga luenga wa levanga ka ele maka le vai whakokua. Au ka kou e kukusa lelei. Au sosoangi maki a Kongo.
e uma lo le kausanga fou, le lako e laku kala lea, uma lo le kausanga fou, malo loloa. O ke kakalo ingu aua le vili vili e koe o mai. O ai aka ngako iai malpakele, fai mo meo maliu mfai poiponga ma makai. O isi ki a kongo ma soswangi, la o anga o le ngu fou, pe la o ai koe kaliu mai, o la elo o malolo. U malo le kausanga fou, le loku o malia, a fifio lo e malolo. So ia le sali popo o le anga i mea i ngā mea. U malo le kausanga fou, o loa. A vili mai le au loku e whaangoi o ele ke malolo, e vili mai le e pikopo. A laku ele le kaliwa, kele le whengumi ai. Sau lefa mai o le enga o e malolo, le nko e mai whaire i a ngofo i anga whai. Sanga o koe wa aise ki a kongo, au se sosoangi o koe alu lai whai le ngofo le mea lai ai. Kipi ngā mea. O ka koue o e malolo, ai o mai la sa mo mua whepuari. O le au o skaulanga e le eise malolo, ngā le me i mai a koe a maka le makanga luenga fau le sa mo mua, o yang wadi mai e amu ia la ka ko le maua le malolonga ia o le nganga e vi le kua le kumu o sankwali o ngei le auso me se pa ke le fati mai Sydney Australia pa tele Jim Ho mai Sydney foi Australia e o mai e fai lama ma suel fama lama o ame o kukupu kako puleanga ia welcome pakele le au malanga mai o ainga o pakele John ma pakele pas a koe kaliu le uko ingu mamao ka kalo mai pele lo salio mo ko fainga kaulanga ia pakele ia le au seminga lio foi le kalimisa ia malor kalimisa malo le kakalo morkako au semnali o le mangai alava e mo ia leo ma papa mai pa ko ulu mai au le alava ia kako au semngali o fik pa kele fita mo ia Mua ngo whakulou fio whalilo Iesu le sakramenta o le Eukaristia uru na fio a ngā rofa. E whaielo leo ma whonga tau mori o ainga lua o si tauranga whonei. E o mori atuaile nganga le whaftai ma le whamalo e lawa fionga le tamal pureanga. Lawa fionga le ake pikpo mo se lui tui. Mo le whae tiaina o le sakramenta o le oloto i au osi tauranga nei. Le ma mole atuaile nganga le whaftai, whapea foi, le ngalango langa sua, a osi tauranga nei, i le whatinoina o le sakalameta. Le ma mole atuaile nganga le whaftai, ma le whamalo. Le anga wavela le whala, o leo te talo atuai, lau a fionga le tamal pureanga, le osi tauranga, ai mai se le nua o le atua o poto mai le nei aso moli mawina ia le whae eina o le sakrameta i osi taulanga nei a mai a nei a le taulanga pa i o le misa o na tato malanga atu le i le hole o le tutu le loto i o wasauni e ainga e rua o i ngā o le a whai e le tato tau mawhitanga ia masina vai maaluru o le tala lea whamunia tele le atua i lau a fionga le tamal pureanga mo alo malosi i la tino Marosi la lenga, papea o soa o si taulanga. Ya, mawolo la tu marosi ya wale fa sakala metaino le nu o le atua i tono lo tato puleanga. Ya fa malo fa tai o talalea. Ka kele ngisi fa mtalanga i o le ho. Lo fa lo la fa tai. Sisilanga muli e o taulanga tato fono muli le ola Saint Teresa i le awata eo le tala sultas
Pamulmole ele umi sifono ngale kakalango ama wish each other Christmas mangai maka up lua bala watu ya patele o la amaka ai fai o lua le fa mangyanga o kako mafkanga nge yaso mal fa al kele lava pakele ia fatasi le limo Ia patasi o ia malonganga ia fa manuia mai le tua